Tukang lain-lain. Iko baa rumah Ang Jit balubang ko, ah? Tukangnyo ko. Samo kasuik jo. Kiro bara bulan ni salasai ko? Caliak dulu tukangnyo. Kaconyo lah sudah lah, leh. Alah bapasan kaco, Jit? Alah. Tanah. Ko nak dibueknyo apo ko? Aturan ko didataan ko tu nah, dataan kan. Tukang ka. Cek pintu lo. Pintu se alun tabuek ini. Eh, lamo karajo tukang kan. Lantai alun. Ko barang-barang serak-serak yo. Tak susun-susun. Maha, ko seng maha ko. Seng bara cek ko? Sakodi, pek dulu. Cek tu dah, eh. Bendera tu. Oh, iyo, eh. Melambangkan merah putih, biar kokoh rumah. Wow. Kudu buek duo lantai isuak ko. Dibagi duo di yang wah. Antara no, sinan tu anak-anak. Ti nak baa. Ah, lah jadi tu. Kama lah siap ni. Semen ubah lah. Batang ni sesuai basket. Lamo ko lah rancak rumah, jatuah lo batang ko. Laban. Tarik lah, ngangoyang. Iyo, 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 sabar tu. Ringan, ringan. Baru HP ko, Jul? Eh, tantu iyo. HP awak baru. Mak den balian Sultan tu iyo. Masuak. Iyo, masuak tu. Mongeh lang yo. Ah, tantu iyo. Cek lah, cewek den sarancak dah. Masuak. Cewek ma tu? Ha? Siko lah. Sidik jari nampak dang. Manggilek mah. Baru nampak, eh. HP tu. Awak ambiak lah. Tadi, tu lah. Lah, gas. Rancak lo baju teh, eh. Iyo, di Shopee. Murah-murah. Raso lah kan, HP baru ni caliak urang mongeh je lah. Sai lah. HP ang ma? Entah. Rasai lah kalian. Kabur! Ui, lah kanai kicuah awak, Tek. Deh. Tapi teh ah urang tu, Tek. Honda e tingga jang, eh. Iyo. HP gagah duo tu lai. Bapula tu lai. HP gagah. Buka kode. Payah lo maambiaknyo. Kode ndak tahu doh. Rugi den caro mode ko ko. HP gagah duo. Eh, dak balian maliak. Eh, rugi. Barang karabah tu. Buka. Woi. Maliang ele yo nak. Ha, kembah lah. Itu basah yo mah. Rancak. Kau buka rambutan ko jadi gigi. Ha. Ini selalu kau tinggal corona. Kan dari apa? Dari apa? Ah. Ah, kau nak rasa? Oi, lah kanai kicuah, Tek. Eh, ekspresinyo, Wak. Wak, dah masuk tu, ya.